Amasapen in teh le khang, chule kasen jing ngai tah nabonchauvin nikho pha. Tuni meeting kahin bol lona pipen chu ahile, insung hi kimanchah ahah lheh in mo khat hina in kahet ho hin sei tadi le. Aneopen a sei dingin bu hun me hun jong ahah lheh in. Bu ihun jongle aphun di kivat lou. Me ihun jongle aphun di kivat lou. Asei ding kivat lou. Sana lou loi, ngana lou loi idimset kit u. Ahivanga ngana lou hon jong, ngathu malcha me igot le adu a nadu kit u. Me ihun le la, malcha thahna loi, ana lou loi nadimset kit u. Malcha thahna neh lou u ham tia, thamcha khe lhah kit le bu neh pet le, malcha pom ahing cheng cheng a neh le kivat kit lou. Chi al nadu lou u ham tia, themkhat ilhah kit le, me la a kilhah be nadimset kit u. Cha i-om kit le la, bongnoi don loi, don lou loi nadimset kit u. Chini lhum don loi, adon lou loi nadimset kit u. Ale, nadon lou u ham iti le, kholjin a nache kit u le, nakholjin nateuvin. Chini lhum kei kei man chit chit a nadon soh jong le kipah tah, hali pah sesa nadon kit u. Von isop kit le la, surf nam, janom loi, janom lou loi nadimset kit u. Bu ihun kit le bu hum dei loi, aniam dei loi nadimset kit u. Najoh soh le kagol te li gam ding nahiu chu. Ipi mong mong in nangaichat u ham. Tua pat koi hile, bu hihen lang, von sop hihen lang, cha om hihen lang, ipi hita jongle. Angaicha adeicha in ama satah a kibol ding. Tukal bol nom louva mi bol bol. Mi toh jouse a hung phun um a le back kick, side kick naneh thu thu diu. Nathaset le bol da neh da tang u ipi ham. Thase sasa thil na order jiuva, kei hi khut som, keng som nei ni hisah u ham. Najoh soh le phalou re he. Mo tha thum he. Hichan chu he kei phat man. Sap lou kisap sah te. Atuai man alua thei te. Kathi ma behseh.